Ces hnub no yog hnub 50 days Tswv Yexus tuag sawv rov qab los, ces twb tau 50 hnub rau hnub no. Ces hnub no ces Vaj Ntsuj Plig los, ces hnub no peb ua koob tsheej nco txog Vaj Ntsuj Plig los. Ces hnub Vaj Ntsuj Plig los ntawd rau lub sij hawm ntawd no ces lawv hnov cov cua los vij vooj vij vooj los na, ces cov ntseeg ces muaj cov nplaim taws nyob saum lawv taub hau ces thiaj hais lus txawv txawv. Ces qhov no mas it's a perfect time, lub sij hawm uas nyob rau Chiv Keeb tshooj 11 ntawd na yom, lub sij hawm ntawd ces neeg pib yam hais tib yam lus xwb ces lawv xav hais tias cia peb ua li no peb puab lub pej thuam siab siab na, txawm dej dag nyiab tej teb los ntshe yuav tsis nyab rau peb lawm. Ces lawv koom siab li ntawd ces Vajtswv tias yog lawv koom siab li no mas lawv yuav ua siab phem os. Lawv koom ua ib lub siab no yog lawv tseem hais ib yam lus nyob ua ke xwb ces lawv yuav ua phem ua qias tuaj no. Thiab tsis raws li uas Chiv Keeb tshooj 1 tias cia kom huam vam puv mus thoob ntiaj teb. Ces yog li ntawd no ces Vajtswv thiaj tias tsis tau tsis tau, peb tau mus hauv, peb tau muab lawv hais, ua kom lawv nyias hais nyias lus no ces tus uas ua rau lawv hais nyias lus, nyias hais nyias lus ntawd ces Vaj Ntsuj Plig os. So Vaj Ntsuj Plig los ces ua rau peb nyias hais nyias lus lawm. Ces tus hais lus Meskas los tau, tus hais lus Hmoob los tau, tus hais lus Nplog los tau no ces lawv tsis to taub ces no peb ib yam peb cov no no yom. If I speak to you in English, you don't understand. Koj twb tsis paub ces koj kuj hais koj, koj kuj mus koj thiab, ces nyias mus nyias, nyias mus nyias ces thiaj mus thoob qab ntuj. Ces thaum hnub no yog hnub Vaj Ntsuj Plig los na, hnub Pentecost no na, ces Vaj Ntsuj Plig los ces Vaj Ntsuj Plig tias ok, Tswv Yexus twb los tuag txhiv neeg ntiaj teb cov kev txhaum lawm, yog no ces kuv rov qab coj lawv los kom lawv hais ib yam lus. Ces cov tuaj tag nrho teb chaws Asia Minor no na, ces lawv tuaj deb deb tuaj los lawv hnov lawv cov lus li na. Mas lawv cov lus no mas tsis hais li peb cov cha da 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 no, lawv tsis hais li ntawd. Lawv hais lus Arabia, lawv hais lus Ethiopia, lawv hais lus dab tsi, Israel, lawv hais lus Aramaic os. Ces lawv hais no ces ib yam kuv hais lus Hmoob no na, ua cas nej hnov tag, nej hnov kuv cov lus no mas yog nej cov. Ho nws yog Hmoob ces nws hnov tias yog lus Hmoob, nws yog lus Meskas ces nws yog Meskas ces hnov tias lus Meskas. Tab sis tib lo lus ntawd xwb kuv hais xwb tab sis mas koj to taub tias ua cas nws hais kuv cov lus no ne. Ces nyob ntuj ceeb tsheej ces dab tsi, peb yuav hais, nyias hais txawv nyias lus thiab tab sis mas peb sawv daws yuav to taub cov lus no no ces hnub no yog hnub Vaj Ntsuj Plig los, it's the Pentecost day, es Vaj Ntsuj Plig los rau peb. Ua Vajtswv tsaug uas peb los ntseeg Tswv Yexus na ces peb cia tau Vaj Ntsuj Plig lawm na. Ces hnub no peb yuav tham txog Vaj Ntsuj Plig os, hais tias lub ntsiab lus no tias Vaj Ntsuj Plig dawb huv yog leej twg. Peb paub Vajtswv mas tus tsim ntuj tsim teb, peb paub Yexus meej tus tuag saum ntoo khaub lig theej peb txhoj. Ua li peb puas paub Vaj Ntsuj Plig mas? Peb tsis paub Vaj Ntsuj Plig os. Peb paub zim zuag zim zuag tiam sis peb paub tsis tob peb yog Vaj Ntsuj Plig leej twg na. Ces hnub no peb yuav noog, peb yuav teb lo lus tias Vaj Ntsuj Plig dawb huv yog leej twg. Raws li Vajtswv txoj lus qhia tseg nyob rau Phau Qub thiab Phau Tshiab na, nyob rau Vajtswv txoj lus Phau Qub thiab Phau Tshiab, Vaj Ntsuj Plig dawb huv, the Holy Spirit, nws yog txiv neej os. Nej txhob tias Vaj Ntsuj Plig yog she, nej txhob tias Vaj Ntsuj Plig yog it no na. Vaj Ntsuj Plig yog, nws yog masculine, nws yog tus, nws yog txiv neej na, nws yog male os. Rau qhov tias Yexus yog txiv neej, Vajtswv yog txiv neej, Vaj Ntsuj Plig yog txiv neej na. Muaj ib co ntseeg os, lawv tus xib fwb hais tias Yexus yog poj niam no, tsis yog, Vaj Ntsuj Plig yog poj niam no. Rau qhov nyob rau phau Ntawv Nkauj, nyob rau phau Paj Lug, cov tswv yim lub tswv yim ntawd na, nws hais los lawm tus poj niam lub suab los. Ces lawv tias Vaj Ntsuj Plig yog poj niam no na, ces tsis yog. Vaj Ntsuj Plig yog txiv neej, Vajtswv yog txiv neej, Yexus yog txiv neej na. Kom peb to taub meej meej li ntawd. Vaj Ntsuj Plig yog leej twg? Vaj Ntsuj Plig dawb huv na, nws yog Vajtswv, nws yog tus uas yuj mus yuj los saum nplaim dej. Thaum Vajtswv tsis tau tsim lub ntuj lub ntiaj teb na, nws yog tus yuj mus yuj los na. Nyob rau Chiv Keeb tshooj 1 nqe 2, Mathais tshooj 3 nqe 16, thiab Filipis tshooj 1 nqe 19 na, Vajtswv txoj lus qhia tias nws yog Vajtswv tus Ntsuj Plig os. Vaj Ntsuj Plig dawb huv yog Vajtswv tus Ntsuj Plig. Thank you. Yexus Khetos, Vaj Ntsuj Plig os, Vaj Ntsuj Plig yog Yexus Khetos tus Ntsuj Plig thiab no na. Nyob rau Chiv Keeb tshooj 1 nqe 2, Mathais tshooj 3 nqe 16 thiab Filipis tshooj 1 nqe 19 na. Cov no Vajtswv txoj lus qhia tias Vaj Ntsuj Plig dawb huv yog Vajtswv tus Ntsuj Plig thiab Yexus tus Ntsuj Plig no. Ces tus Ntsuj Plig no ib txwm nrog Vajtswv nyob los no na, tsis muaj tus tsim nws. Zoo li Vajtswv thiab tsis muaj tus tsim Vajtswv, tsis muaj tus tsim Yexus. Ces Vaj Ntsuj Plig dawb huv yog Vajtswv, nws ib txwm nyob nrog Vajtswv los. Nws yog tus muab txoj sia txoj pa rau peb os. Thaum Vajtswv tsim Adas na, Thaum Vajtswv tsim tau Adas, puab tau Adas ua tus txiv neej ne, ces Vajtswv tshuab pa rau Adas. Ces cov pa ntawd na yog Vaj Ntsujplig txoj sia muab rau, Vaj Ntsujplig muab txoj sia rau na. Nws yog tus ua kom neeg ntiaj teb hais tau lus txawv txawv no, cia li peb nyuam qhuav nyeem no na. Nws ua rau cov neeg nyob ua ke ntawd xwb ces hais ib yam lus xwb na. Nws yog Nau-es tsev neeg xwb na, lawv yim leej xwb na puas yog? Yus tej ces huam vam coob coob puv zej puv zog ces twb no tias peb hais ib yam lus xwb ces tuaj na. Tuaj peb cov xeem no peb yuav ua dab tsi tuaj lub pej thuam rau os. Ces yog no ces lawv thiaj tuaj ua lub tsev ntawd ces Vajtswv tias kuv yeej hais rau lawv kom lawv mus thoob ntiaj teb ces lawv tsis kam mus thoob ntiaj teb. Lawv yuav koom ua ke no ces lawv yuav ua phem ua qias tuaj thiab lauj, ces yuav zoo li lub sij hawm qub thiab no ces Vaj Ntsujplig thiaj los muab lawv ua kom nyias hais lus nyias txawv txawv. Tab sis nyob rau tes hauj lwm tshooj 2 nqe 1 mus txog 21 ntawd ces peb nyuam qhuav hnov niam Apees nyeem tag hais tias Vaj Ntsujplig los ces Vaj Ntsujplig muab cov lus no rau lawv lawm. Ces neeg thoob qab ntuj tuaj, ua cas lawv hnov cov lus uas hais txog Tswv Yexus na yog? Ces no ces Petus thiaj sawv los qhuab qhia tias no, qhov no yog Vaj Ntsujplig muab cov lus no los rau peb hais lus txawv txawv no na. Ces peb ib txhia pawg ntseeg na, tsis yog hais tias koj hais lus txawv txawv koj mam tau Vaj Ntsujplig os. Thaum koj los ntseeg Yexus lawm, thaum ntawd koj yeej tau Vaj Ntsujplig thaum ntawd na. Es kom peb nkag siab li no es tsis txhob mus rau cov pawg ntseeg hais tias yuav tsum hais lus txawv txawv mas thiaj tau Vaj Ntsujplig. Hais lus txawv txawv peb hais tau tag los mas. Koj hais los sab da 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 no ces yeej yog thiab, yog nej yuav kom hais li ntawd los yeej yog rau nej, tab sis mas tsis yog li ntawd. Hais lus txawv txawv mas yog kuv hais lus Hmoob, koj hais lus Meskas, nws hais lus Nplog, ua cas kuv hais lus Hmoob, koj yog Nplog koj to taub, kuv hais lus Meskas ua cas koj yog Hmoob koj to taub no na. Ces hais lus txawv txawv mas muaj cov txhais li ntawd no na. Ces lub sij hawm Vaj Ntsujplig los li hnub no peb ua koob tsheej nco txog Vaj Ntsujplig na, Vaj Ntsujplig los na, Pentecost na, peb yog hnub Pentecost yog hnub no. Ces no ces Vaj Ntsujplig los ces Vaj Ntsujplig muab rau cov neeg ntawd muaj peev xwm hais lus txawv txawv li ntawd. Hnub no los, hnub uas cov Vajtswv sau kiag neeg ntiaj teb rov qab los nyob ua ke kom lawv to taub tib yam lus. Yam lus no yog yam lus peb to taub tias Yexus tuag saum ntoo khaub lig nqaij ntuag ntshav nrog thiab Yexus sawv qhov tuag rov qab los no na. Ces yam lus txawv txawv no mas yam lus kom peb los sau ua ke nyob ntawm Vajtswv lub xub ntiag os. Vaj Ntsujplig yog leej twg? Nws yog tus counselor, nws yog tus muab tswv yim, nws yog tus txhawb zog, nws yog tus pab os. No yog Vaj Ntsujplig hos. Ua ntej nws yuav los nyob rau hauv peb lub siab mas peb yuav tsum ntseeg thiab txais yuav Yexus Khetos mas peb thiaj tau Vaj Ntsujplig os. Cov neeg uas nws tsis muaj Tswv Yexus ua nws tus Tswv thiab nws tus Cawm Seej na, nws tsis tau Vaj Ntsujplig na. Thaum nws los nyob rau peb lawm ces nws nrog peb nyob mus ib txhis li Vaj Ntsujplig na. Vaj Ntsujplig yog tus counselor, Vaj Ntsujplig yog tus pab peb. Vaj Ntsujplig thaum nws los nyob hauv koj na, nws yeej tsis khiav li os. Thaum peb mus txog ntuj ceeb tsheej los nws tsis khiav li os. Rau qhov tias nyob ntuj ceeb tsheej mas twb yog Vaj Ntsujplig yog tus coj peb mus pe hawm Vajtswv, yog tus coj peb mus muaj kev lom zem na. Ok, yam li yog peb tau ib co me nyuam yaus na yom, ib yam pab me nyuam yaus coob coob no na. Piv xam tias kuv yog Vaj Ntsujplig na yom, es kuv coj lawv ua li cas ces lawv kuv qab ua li ntawd li no. Kuv coj lawv mus ua kev lom zem, kuv coj lawv mus qhuas Vajtswv, kuv coj lawv mus no ces Vaj Ntsujplig zoo ntawd na. Peb yog Vajtswv cov me nyuam, ces txog hnub uas peb nyob saum ntuj ceeb tsheej ne, Vaj Ntsujplig coj peb mus qhuas Vajtswv los coj peb mus ua kev lom zem los no ces it's lead by the Holy Spirit. Nej puas nco qab nyob rau Yaxayas los nyob Exakees na yom? Vaj Ntsujplig kom cov tsiaj, cov seraphim na, mus li cas ces lawv mus li ntawd, mus raws li Vaj Ntsujplig hais no. Nej nkag siab los? Ces peb nyob ntuj ceeb tsheej ces ib yam li ntawd, Vaj Ntsujplig kom peb ua li no ces peb ua li ntawd. Rau qhov tias tsis yog tias peb tsis zoo robot tias ces nej ua li no, nws tso rau peb xaiv thiab nws tso rau peb, nws lij peb mus rau qhov zoo na, es kom peb puv npo txoj kev zoo siab thiab puv npo txoj kev qhuas Vajtswv na. So cov neeg nyob ntawm Vajtswv lub xub ntiag, cov tim tswv saum ntuj ceeb tsheej nyob ntawm Vajtswv lub xub ntiag na, cov seraphim na, Vaj Ntsujplig kom lawv ua li cas ces ua li ntawd no. So peb los ua ntawd Vaj Ntsujplig coj peb pe hawm Vajtswv ib yam li ntawd thiab kom peb nkag siab li ntawd. Yog li Vaj Ntsujplig leej twg? Nws yog tus Vaj Ntsujplig uas tseeb os. Neeg ntiaj teb txais yuav tsis tau nws, cov uas ntseeg thiaj li txais yuav tau nws xwb os. Rau qhov neeg ntiaj teb tsis muaj Tswv Yexus, ces lawv tsis paub Vaj Ntsujplig. Ces peb ntseeg Tswv Yexus ces peb thiaj paub, ces Vaj Ntsujplig thiaj nrog peb nyob no na. Vaj Ntsujplig leej twg? Nws nrog tus ntseeg nyob ua ke los thaum los ntawm Tswv Yexus. Los ntawm Tswv Yexus mas Vaj Ntsujplig thiaj nyob tau nrog koj xwb, yog tsis los ntawm Tswv Yexus ces koj tsis muaj Vaj Ntsujplig li no na. Nws nrog tus ntseeg nyob ua ke hauv sab ntsuj plig na. Peb ua neeg nyob peb muaj ob tug os, ib tug yog peb lub cev, ib tug yog sab ntsuj plig no na. Ces muaj Vajtswv Leej Txiv, muaj Vajtswv Leej Tub, muaj Vaj Ntsuj Plig na. Kom peb to taub meej meej na peb cov ntseeg na. Peb cov kwv tij tsis ntseeg Vajtswv lawv tias tuag mas muaj peb tug xyw no, Ib tug ces tuag ces nws zov lub cev, ib tug zov lub ntxa, ib tug mus thawj thiab na. Tsis yog li ntawd na. Hais meej meej rau peb hais tias peb muaj tib tug ntsuj plig xwb. Vajtswv muaj peb leeg, tab sis peb ua neeg nyob peb muaj tib tug ntsuj plig nrog peb lub cev xwb. Cov neeg peb cov kwv tij tsis tau uas paub Vajtswv ces lawv tias ua neeg nyob mas nws muaj peb tug ntsuj plig, ib tug tuag zov lub, thaum yus tuag lawm ces ib tug zov lub cev, ib tug mus thawj thiab no. Ces nws tsis yog li ntawd. Lawv nkag siab yuam kev lawm. Yog Vajtswv Leej Txiv, Vajtswv Leej Tub thiab Vaj Ntsujplig. Vaj Ntsujplig nrog peb nyob, ces peb sab ntsuj plig no nyob hauv peb lub cev no na, ces hnub twg peb tuag ces peb tus ntsuj plig no tawm ntawm peb lub cev ces nrog Vajtswv nyob lawm xwb. Yog koj tsis ntseeg Vajtswv ces koj tawm ntawm koj lub cev ces mus ncaim ntawm Vajtswv lub xub ntiag mus poob rau ntuj tawg kev txom nyem xwb no na. Ces li no Vaj Ntsujplig yog leej twg? Nws yog tus Vaj Ntsujplig uas tseeb os. Neeg ntiaj teb txawm tsis yuav tsis tau nws, tsuas yog cov ntseeg thiaj txawm yuav tau nws xwb. Yog li no, nws nrog peb nyob rau qhov los ntawm Tswv Yexus no na. Nws yog tus uas tshwj xeeb uas qhia kev tos rau cov ntseeg os. Vaj Ntsujplig qhov special na, ib qho condition, ib qho condition tias koj yuav tsum ua li no mas koj thiaj tau li no no na. Qhov condition no mas Vaj Ntsujplig mas koj yuav tsum ntseeg Yexus, koj thiaj tau Vaj Ntsujplig os. Yog koj tsis ntseeg Yexus koj tsis tau nws no na, yog qhov no yuav tsum condition. Ces Vaj Ntsujplig mas qhov tshwj xeeb qhov special mas koj yuav tsum ntseeg Yexus mas koj thiaj tau Vaj Ntsujplig os. Ok, ces nws nyob nrog tus ntseeg los ntawm Vaj Leej Txiv thiab Tswv Yexus Khetos ua ke na. Vaj Ntsujplig mas li kuv hais os, koj yuav tsum muaj Vajtswv,